Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Rohingya zatir sukor faní forat asé, zorat asé, Laldiya hoóde, Suñardiya hoóde, zaga inor mazé. Zin niki guruf goróya ARSO tonzimor manúic ókkol asé, ine 45 lakottún Bangla thiañ 50 házar maincóttu asé loiyaré Bangladecór mazé far gorí dé asé. 45 lak hattún Bangla, zattún niki fuicá bicí asé, tattún Bangla 45 lak loiyé dé. Ar zattún ze niki nahit manúic, inottún 50 házar Bangla thiañ Bangladecór zobinoré suwai didde, yiánoré hóbor fa zadde. Aró hondilla zulum héen goijjé óigile, Laldiyar mazé ARSO ye zin niki manúic házir gorí raikké, bacca óibo, bacca ódde endilla maiyafuaindór uddúa rahám nogorór hoódde. Hañdedde goijja goijjai, cóit gorédde maiyafuainde, bacca óibar hálotor mazé diriya cóit gorédde, toódde eri nodedde, hóbor noze. Tóile Netaidolor bái uggúattún 45 lak thiañ loi baade, 45 lak thiañ Bangla thiañ loi baade asé Bangladecór zobinor mazé far gorai diyé. Rohingyar midiya ókkol, Rohingyar YouTube wala ókkol, in tuáñra hóbor tulto hoóinno ni? Ar onora fura Rohingya zati kucíc goróde ki Laldiyar manúic inoré endilla Bangladecótta báiyaindóre loiyaré hondilla gorí uddár gorí fariyúm dé. Becá bicí manúic ókkol zulum hádde, yiánor mazé añáráttu diyan diya forer. In hóbor noze, suke dekíyaré, héndilla fuicá diyaré algói dase Bangladecór zobinor mazé aiyaré hoódde, ó bazi, ARSO hoóde íbaye endilla gorí ke maincór zulum, añára ze kafer ódde endilla gorí zulum nogoré, ARSO hoóde íbaye zulum gorédde Laldiyar mazé. Ó báiyain, tuáñra ekkán farile Laldiyar manúic inoré zendilla gorí faro, héndilla gorí zoldittú zoldi dase hálas gorí félaibolla, uddár gorí faribólla kucíc ókkol goró, endilla hoiyaré dase zanasse. Añí acá gorí de onora hár uggúa Rohingya zatir báfa sinta gorí ókkole yiánor mazé diyan di zaiba buli. Ze ARSO tonzim hoóde inoré, inottú rahám hoóde yián nái de híyan muaziya buzí farom de ziya. Amilolla maiyafuaindór uddúa rahám nogorédde. Hár uggúa Rohingya zati dase dua gorí undiri. Wassalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu.